Waspada, oli motor bisa habis sendiri tanpa disadari. Oli motor ternyata bisa habis sendiri, bahkan tanpa terlihat bocor. Banyak pengendara baru sadar saat mesin sudah mulai kasar atau bahkan rusak. Salah satu penyebabnya adalah oli yang ikut terbakar di ruang mesin. Ini bisa terjadi ketika ring piston atau seal katup mulai aus, sehingga oli masuk ke ruang pembakaran dan terbakar bersama bensin. Jika dibiarkan, mesin bisa kekurangan pelumasan dan komponen logam saling bergesekan, yang berujung pada kerusakan serius. Jangan hanya ganti oli saat servis. Cek juga volume oli secara rutin agar mesin tetap aman dan awet.